Sana egameni kaYesu, amen. Namhlanje siyavuya masixeva kuwe endlini. Unxibe le lokhwe ayibeke phantsi. Aphinde anxibe le, aphinde ayibeke phantsi. Aphinde ayine le ayibeke. Aphinde ayokhuphe aphinde ayibeke phantsi. Isimanga namhlanje kangayenze ndikube lapha. Uyenze kwizikhafu. Amen. Wazijika izikhafu, wazijika izikhafu, wazijika izikhafu. Bakakuze uze umama babone, amen. Nasa esinye sibethe apha esinye. Esinye sazo. Ewe. Into endiyithandayo kwezo zikhafu zonke bezibambile ugqibele ngesi. Amen. Ndaqonda uba uThixo ewe. Ndaqonda uThixo ufuna uba masithandaze. Because esi sikhaba lesinxibile ngazothandaza. Sinozoxoxa thini? Azothandaza. Hamba hlala phansi. Amen. Wathela zonke izikhafu wagqibela ngezi. Kwakuntente kum namhlanje uyasithandaza. Amen. Sathandaza iitrobhu kasana ziqhawuke ngathi amen. Sathandaza iidyonga kasathana zephuke phakathi amen. Sathandaza amathela anyibilike ngathi amen. Sathandaza izibopho zikasathana zikhululeke ngathi amen. Sawuthandaza if usathane bebambile aphawuluke haleluya. If usathane belandela ajike haleluya. Sawuthandaza usathane bengqinisile ngenyawo lephuke inyawo amen. Sawuthandaza uba bembi usathane bangakhowa amajolo ngathi amen. Sawuthandaza sabekhona iziqalo zijike haleluya. Zibe ngamathamsanqa ngathi haleluya. Haleluya. Sihamba noYesu namandla ngaphezu kwento zonke ngathi amen. Sihamba noYesu ongaxakwayo haleluya. Sihamba nomnini mandla onke haleluya. Sihamba noThixo oyekhona okhoyo osezobakho kuze kube phakade. Thixo wanqatyelwayo. uThixo ohlele khona. Ithe iBhayibhile akalala kadinwa kwazeli. Osilondolozayo haleluya. Umgcini kaSirayeli haleluya. Nguye lesithetha ngaye amen. Apho khona iBhayibhile nina nilukhanyisele ihlabathi haleluya. UPetro zange ayiqonde kodwa wathi njengasetrongweni wabose kukhanya etrongweni haleluya. Kanti uThixo uzongcina ivesi yakhe ethi nina nilukhanyisele ihlabathi ubumnyama buzangabuqika ukukhanya obumthixo haleluya. So namhlanje singumzi omiselwe phezu kwentaba asoze sifihlakale kumadimoni but azawusha ngenxa yethu. Ngoba sehluleki haleluya. Ibhayibhile nina ningaphezulu kunabaqobi haleluya. That means abantu abaphumelelayo abangaphumeleli uyaphumeleli thina ngoba thina singaphezulu kunabantu abaphumeleleyo ngathi amen. Uyanqoba ngathi amen. Hayi yabona le biyiripoti ibimbi nje izawuba ntle ngoku haleluya. Jonke ngathi kubi kuzoba kuhle haleluya. Amen. Nenkwenkwe ibize apha eholideyini ebeKapa amen. Aba kule sizini kaJuni, Julayi, iibhasi ziyawa amen. Bembusela ibhasi kanye. Amen. Aba abazali bakhe bavile iibhasi zeKapa nje emakhaya ziyawa. Ndiqale into yoba bathemba kuthathwe ngaloo mali le isezibhasini abo bezokhwela ikhondam. Amen. Ngenxa yabavile ibhasi eziseKapa nje emakhaya ziyawa ziwa zantathu nangoku abangujuni. Iibhasi amen. Ngabona loo nto. Kanti mabefuna bethe ebhasini kanti ngoba kaziwe ebhasini. Utsho. Haleluya. Amen. Hayi xa boyikile bazalwane basindiswanga. Bathi makayeka ukhwela ibhasi baphe iteksi. Amen. Ndithe abantu baxelele ngoMeyi ukuba ndizokhwela ibhasi. Ndatsho ngoJuni ndizokhwela ibhasi. Ndatsho uba nayo tikiti ndiyithengile le bhasi. Kodwa xa kufika one day ngomsokhwela ibhasi bathi ayikhona. Ayothatha imali. Kanti beyoyika. Boyika amen. Hayi ndiyabuyela uYesu ngoba ukhwelile apha eKapa wofika emakhaya ehamba ngaloo teksi leyo bathi amen. Amen. Wafika apha esabuyela uYesu haleluya. Apha eteksini kuthi bekhwele bathathu amen. Bazaleka kuthiwa kukhona ikhwantam. Yena iza 15. Kodwa yena abantu abathathu. Amen. Ngenxa yosoyika ibhasi. Baxola ukukhwela abantu abathathu. Haleluya amen. Afike ngo-3 abantu basende emakhaya amen. Ngenxa bafuna ukukhwela ikhwantam. Bathi enye into ibiza ibandakanye khona mina abantu bebathathu. Amen umjonga ndiyofika bathi amen. Amen. Cela ke uguqele esitulweni sakho okanye uhlale okanye ume ngenyawo noma uzothandaza. Haleluya. Amen. Uma nguKristu akhe kuthiwe ha haleluya. Sithandazeni. Sicele uYesu wethu ukuthi lonke icebo likaSathane malitshabalale. Amen. Makume icebo likaThixo. Amen. Amen. Masithandazeni bawo olungileyo uMoya oyiNgcwele egameni likaYesu Kristu. Thixo wethu ophilayo phakade. Siyakubulela Nkosi yezulu. Uthembekile Yehova sonina nini ngegama likaYesu Kristu. Sibulela wena Thixo maxhoba ayakhawuleza.